السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah. Sayo ambik maso untuk berkongsi dengan muslimin muslimat, iaitu dale reka tazkirah qasirah, nasihat pendek atau tazkirah, peringate pendek. Secaro cepatlah, maknonyo ado maso kito buat, takdok maso kito tak buat. Jadi sambung hok maring lagi, iaitu sebab gapo kito keno ngaji akidah? Sebab gapo kito keno ngaji sifat 20? Lepah tu pulok sebab gapo pulok kito keno ngaji sifat wujud? Jadi, kito kecek doh maring doh. Sebelum daripado sayo nok kecek lebih lanjut, mako mohonlah puok-puok kito semuo ni mohon pakat share dulu deh, insya-Allah. Pakat share dulu dan mitok komen sikitlah deh, tulih apo sajolah. Jadi, alhamdulillah. Sebab gapo buleh kito keno ngaji sifat wujud? Sedangke semuo kito telah yakin bahawo Allah Subhanahu wa Taala wujud. Maring kito kecek tente masalah, iaitu sebab gapo buleh kito keno ngaji sifat 20. Jadi, sayo kecek lebih lanjut panje maring kak seje lebih. Jadi, hari ni nyo iaitu sebab gapo buleh, iaitu kito keno ngaji sifat 20. Deh. Jadi, sebenarnyo, buleh kito keno ngaji sifat wujud ni. Jadi, kerano wujud Allah, hok ni bendo yang semuo kito yakin. Iaitu Allah Subhanahu wa Taala firman, "أفي الله شك فاطر السماوات والأرض." Adokoh kamu syok lagi ko, Tuhe kato, pado Allah, فاطر السماوات والأرض, hok yang menciptoke dan Tuhe hok buat langit bumi semuo sano. Adokoh kito syok? Semuo kito pakat, kito berime, kito sebagai ore Isle, kito percayo bahawo meme Allah Subhanahu wa Taala ni wujud. Denge dalil yang, dalil kato Tuhe ado ni, kito nok kecek semulo pulok deh. Iaitu dalil kato Tuhe ado ni, yo ado duo dalil. Yo berdasar kepado kaedah yang ulamo ado sebut, iaitu إن كنت مدعيا فالدليل. Jiko kamu saat itu مدعيا, kamu dakwolah, فالدليل. Kalu kito dakwo ni maknonyo kito ang, doh sia panggil ang. Ang ni maknonyo kito dakwo kato Tuhe ado ke, فالدليل. Mako hendoklah kito cari dalil. وإن كنت ناقلا, dan jiko engkau saat ni ناقلا, engkau nakal, maknonyo engkau ambik daripado ore, cerito ore royak kato ado, mako pado ketiko tu فالصحة, mako keno cari kesahihan, sahih, apo ni, bendo hok yo nakal saat ni. Sebab tu dale soal masalah Tuhe ado ni, ulamo membagi kepado duo dalil hok besar, dan keduo-duonyo mesti kito buat kajie secaro halusi lah. Iaitu dalil yang menunjuk di atas ado Tuhe nyo, pertamonyo, iaitu al-alam. Alam ni, dunio semuo ni. Kemudie, bilo sebut kato alam ni, alam, hok Tuhe sebut, الحمد لله رب العالمين. وما الله يريد ظلما للعالمين. Semuo sakni tu, nah, semuo itu, alam tu ialah ma siwallah. Bare hok selain pado Allah tu panggil alam semuo. Oh, panggil alam. Kemudian alam ni dio ado วิธีการ, ado caro dio, ado manhaj, ado caro dio untuk nok mengkaji bahawo alam ni meme betul-betul buke bendo hok yang sedio. Dan meme alam ni ialah bendo hok yang baru ado. Hok ado ayu, ado maso dio, ado umur dio. Nah, bendo tu, nah, ado caro yang dale Islenyo ado beberapo teknik atau caro untuk nok mengkaji tente masalah alam tu baru. Yang keduonyo dalil hok besa. Dalil hok besa ni iaitu Al-Quranul Karim, Qure. Qure. Qure ni jadi dalil wujud Allah Subhanahu Wa Taala, dalil di atas bahawo Tuhe ni ado. Cumo hari ni nyo nanti semulo sayo nok kecek ni, cumo kito nok tanyo kato, keno buleh dale, apo ni, dale bab akidoh sakni tu, dale bab masalah tauhid, iaitu keno ngaji sifat 20, di antaronyo sifat wujud. Keno ngaji sifat wujud. Sifat wujud ni, dalil wujud suku, dalil kato Tuhe ado tu suku. Deh, hok tu, dalil yo tu banyok bena lah. Hok kito sebut bahawo di antaro dalil kato Tuhe ado sakni tu, pertamonyo, iaitu alam ni. Yang keduo, Qure. Qure denge alam. Deh, hok tu dalil kato Tuhe ado. Tapi sifat wujud ni, sifat nafsiyah, sifat zat. Deh, keno buleh ulamo kace wak tubik, wak apo tak cukup ko? Kalu kito kiro gak pade pege kato Tuhe ado, sudahlah. Deh, wak apo dok keno royak tu sifat wujud lagi lah, qidam lagi, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bi nafsih. Sebab gapo? Deh. Ha, sebabnyo ado sebut dale kitab Kubral Yaqiniyat Al-Kauniyah bagi Syekh Said Ramadan Al-Buti, dan ado sebut kitab-kitab yang lain, bahawo wujud ni mulo-mulo sekali buleh kito keno ngaji tente masalah sifat wujud ni, kerano wujud ni ado wujud tam dan ado wujud naqis, ado wujud zati, ado wujud tabai. Deh, pertamonyo iaitu wujud tam, wujud yang sempurno. Wujud Tuhe ni wujud yang sempurno. Makno wujudun lam yasbiqhul adam. Makno wujud hok tidok didului oleh tak ado. Deh, maknonyo wujud, makno ialah wujud hok yang tak berlaku sebelumnyo, tak ado. Maknonyo ado dio sakni tu bila bidayah. Maknonyo ado dio tak ado mulo. Maknonyo sedio. Sedio ado Tuhe. Dan sebab tu kito sebagai ore Isle keno pege bahawo Tuhe kito ni, Tuhe, hok Tuhe sebut, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Deh. Ha, jadi Tuhe suruh tahu, suruh tahu. Jadi dale bab akidah ni ore panggil, ha, kito ado beberapo bendo ore panggil hok kito keno tahu. Pertamonyo, kito ngaji secaro sifat tu sendiri, yang duo dalil sifat tu sendiri, lepah tu pulo, dale masalah adillah, dalil ado Tuhe untuk kito mesro denge Tuhe. Kito ado hubunge. Deh, kito keno ado hubunge denge Tuhe. Jadi tigo kito ngaji. Pertamo kito ngaji sifat tu sendiri. Yang keduo dalil sifat, dalil kato ado Tuhe. Lepah tu pulo yang tigonyo dalil atau kito cari bukti-bukti atau dalil-dalil atau nas-nas atau kito ngaji supayo kito ado sero dan kito ado beraso ado hubunge denge Allah Subhanahu Wa Taala. Mako hok ni lah hok besa sekalinyo, tujue gi situ belako lah. Deh, purpose atau ore panggil tujuenyo ialah untuk kito nok wi ado hubunge kito denge Allah. Hok tu hok besa sekali. Tapi hok mulo sekali sayo sebut ni, sebab gapo kito keno ngaji sifat wujud? Banyoklah kalu ore ngaji sifat 20 kok. Dale kitab ado sebut wujud sakni tu ialah sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah ni, bilo sebut kato sifat nafsiyah, jange puok-puok kito dok pikir kato payoh nah. Deh, bendo ni bendo yang biaso sajo. Deh, Bendo yang takdok payoh apo. Kito pikir kito duk ngaji lebih payoh pado tu lagi. Demo duk ngaji fizik, ngaji kemi, duk ngaji apo ni, arkitek, doh duk ngaji engineer, duk ngaji gapo, programmer komputer, semuo tu lebih payoh banyok lagi daripado tu. Deh. Sebab tu kito ngaji bendo ni mudoh sajo. Sifat wujud ni sifat zat, ore panggil. Sifat sayo. Sayo ado. Keno atah gapo sayo? Keno atah namo sayo ko dok? Keno di atah tubuh sayo. Itu ore panggil sifat wujud. Makno wujud ni nok oyak kato Tuhe ni ado secaro zat. Buke khoya, buke. Ado zat Tuhe. Ado zat Tuhe. Sebab gapo buleh kito keno ngaji kato Tuhe sakni ado zat. Deh. Ha, oleh tu, sayo mohonlah setiap ore yang masuk, mohon share deh. Ha, mohon share. Nah, iaitu sebab gapo buleh kito kato keno ado, apo ni, keno ado kito ngaji sifat wujud sakni. Deh. Ha, Tuhe ado misal. Tuhe ado. Mako ado Tuhe sakni tu. Ado zat Tuhe. Tuhe ni ado zat. Kerano gapo? Keranonyo banyok ore hok sebut ke, ha, bilo Tuhe sakni tok serupo nge kito, tok serupo denge makhluk. Makhluk ni, dio tok lepah daripado jirim dan arad. Jirim sakni tu buke bendo payoh nah. Ore Malaysia ngaji sekoloh menengoh yo. Deh, sekoloh rendoh, sekoloh menengoh tu ado jirim. Dio panggil jirim. Jirim ni bahaso Siyenyo ของ deh, atau สิ่งของ, bare. Deh, kito dengar jirim payoh. Dok, jirim ni bare. ของ ni ado ของแข็ง ของเหลว ของ gapo hok ni tu. Ado bare kerah, bare lembuk, bare hancur, bare gapo. Yo ado bendo sini tu mustalahat, bendo istilah-istilah tu mudoh benar. Deh, buke hok dale po dok kali, ilmu mantik atau falsafah atau apo sajo nok ngaji fizik, kemi. Semuo sakni tu buke jenih bendo hok payoh dok ni. Sebab tu, jirim ni, ore panggil ของ, bare. Bare sakni tu ado ของเหลว ของ gapo, bendo hok cair, bendo hok, yo, ore panggil syai. Dale istilah hok Tuhe tu, Tuhe sebut syai, wa khalaqa kulla syai. Tuhe ciptoke semuo perkaro. Wa khalaqa kulla syai faqaddarahu taqdira. Mako Tuhe sebut syai, syai ni Tuhe buat. Sebab tu bilo Tuhe buat, Tuhe sebut laisa kamitslihi syai. Tuhe tok serupo denge sesuatu. Bilo tok serupo denge sesuatu, di situlah. Bilo tok serupo denge sesuatu, di situlah kito mari ambik gapo sesuatu. Bare sakni. Lepah tu pulok sifat-sifat sesuatu. Sifat-sifat bare sakni. Yo kiro tu yo, bilo kito gi situ gak, mako pado ketiko tu, Tuhe ni, nah, buleh jadi demo hok rapuh mulut, nah, ganah. Ha, Tuhe takdok jirim, takdok jisim, tok serupo kito, takdok. Ha, ni banyok ore kecek deh, hok rapuh mulut. Ha, doh Tuhe takdok duk situ, takdok duk sini, takdok di atah, takdok bawoh, takdok gapo semuo hok ni tu gak. Mako Tuhe takdok. Ini satu kesilape besar kecek lah tu. Dan itu ore panggil satu, ore panggil bendo hok mulut tu ganah, rapuh. Deh, nok kecek apo kecek yo, takdok sabiqu at-tafkir atau takdok pikir dulu akan nok kecek-kecek gapo. Sebab bendo tu takdok sakut paut. Nah, nok buleh kecek lah tu tok keno. Kerano gapo? Kerano ore panggil bare hok Tuhe wi kito tahu ni nok oyak deh. Bendo tu sikit sangat yo. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tuhe tidok diberi kepado kito ilmu ni sikit. Melainke sikit sajo. Kito duk napok kato, nah, kito ni ore panggil makhluk hok yang wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusio jadi makhluk hok dhaif, deh. Lepah tu pulok makhluk hok yang suko ukur dale ilmu psikologi, maknonyo suko banding ore nge tuwe sendiri. Tu golek ke lah tu yo. Sebab tu kito bilo kito nok wak gapo, kito pikir ore supo nge kito. Kalu ore curi, ore lain curi, yo kato ore lain curi jugok. Kalu ore tok amanoh, yo pikir kato ore lain tok amanoh jugok. Kerano yo kiah di atah dio, yo pikir di atah dio. Deh. Sebab tu, masalah ni, ni masalah yang kito tengok ore panggil bendo yang terlalu, hok kito tok tahu tu banyok lagi. Dan bendo ni hok Tuhe sebut, hok makhluk tapi hok kito tok tahu, iaitu roh. Ni hok ceroh doh. Deh, roh. Tuhe sebut qulir ruh, katakanlah qulir ruh, roh sakni tu min amri rabbi. Daripado kijae Tuhe atau uruse Tuhe. Tok keno duk ganggu, tok keno duk cari, dan kalu cari pun tok temu jugok. Dan tok akan tahu jugok, dan akan jahil sapa bilo-bilo. Kerano ini ni deh bendo yang sakut paut denge ketuhanan. Tuhe yang tahu. Deh, Wallahu bikulli syai'in alim. Wa huwa bikulli syai'in alim. Tuhe tahu denge tiap-tiap sesuatu. Wa'lamu annallaha bikulli syai'in alim. Tuhe tahu semuo. Jadi, kito dari di situlah kito keno ingak bahawo meme yo ado deh. Ha, kito nok gi ukur nge kito, supo sayo sebut deh dale tazkirah sayo dulu bahawo otok kito ni diibarat supo denge handy drive deh, atau memori. Memori, kito buh dale komputer ke apo semuo ni. Memori kecik, kecik sajo. Dan kito saat ni tu, kito duk tengok bare di sekeliling kito yo. Deh. Al-insan ibnu bi'atih. Ibnu Khaldun kato, al-insan ibnu bi'atih. Manusio ni anok alam sekitar dio. Maknonyo, dio hidup di sekeliling dio yo. Tak ado lebih pado tu dok. Pah banyok lagi bendo-bendo kito jahil. Ha. Innahu kana zaluman jahula. Tuhe sebut manusio saat itu, innahu kana zaluman, zalim, jahula, jahil. Deh. Sebab tu bendo-bendo ginilah hok kito nok keno seroh kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhe cabar, maknonyo roh saat itu tak tahu doh. Pah tu Tuhe call lebih lagi. Pah tu memori kito, handy drive kalu jame gitu gak, atau hard disk kito saat itu teluh bare hok kecik sajo, kerano banyok lagi kito tak biaso napok. Nah, Tuhe sebut, Tuhe ni, nah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Tuhe milik semuo langit bumi semuo. Semuo milik, semuo ni hok Allah Subhanahu Wa Taala belako. Bilo Tuhe milik semuo, mako pado ketiko tu, makno kato kito ni duduk dale tepak hok kito duduk ni sajo, pah tu alam hok ratuh-ratuh ribu galaksi lagi. Deh, dan ado banyok mano lagi bite-bite di langit. Nah, dan semuo matahari, bule, bite, semuo bendo-bendo hok alam hok kito tak tahu, terlalu besar, terlalu banyok. Mako oleh tu, kito tengok situlah bahawo kito ni meme kecik nah. Kito nok ambik otok kito duk pikir hok Tuhe lah nah. Deh, sebab tulah. Nah, Tuhe sebut, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah." Tak tahu bendo tu melainke Allah sajo. Bendo-bendo hok sakut apo denge Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi sebab saat ni lah kito ngaji sifat wujud, iaitu kito nok yakin bahawo Tuhe tu ado zat. Dan kito ake tengok Allah Subhanahu Wa Taala dan zat Tuhe saat ni tu walaupun tak serupo denge kito, deh, dan zat Tuhe saat ni tu tidok ambik tepak. Tidok ambik tepak. Deh, tidok ambik tepak ni maknonyo tak ado tahayyuz, tak ado ambik พื้นที่ ขอบเขต untuk เขต dio, untuk zat dio saat ni. Deh, Tuhe tak perlu duk ambik พื้นที่ atau พื้นที่หนึ่ง dale alam ni. Ambik satu tepak pado satu tepak. Tuhe kayo pado bendo tu. Dan bahke kalu Tuhe ambik saat ni tu, makno kato Tuhe saat ni tu ado mahdud, ado ขอบเขต dio. Bilo ado ขอบเขต Tuhe sebut, wa khalaqa kulla syai', Tuhe buat semuo, faqaddarahu taqdira. Mako Tuhe takdir, ukur, ado ขอบเขต dio. Deh. Ha, Tuhe takdir maknonyo ado besar kecik, ado ขอบเขต dio. Sebab tulah dale masalah bab ni, ulamo ni yo bijok sungguh. Sayo duk mikir sore sayo weh. Deh. Ulamo ni yo bijok, yo wak tubik sifat 20 tu buke pikir sehari. Deh. Maknonyo, demo nok wi akidoh demo, pegange demo saat ni tu cuci bersih dale bab masalah pegange terhadap Allah. Dan demo meme tepak denge apo Tuhe sebut, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Kito sifat Tuhe tu. Nah, serto kito mensucike Allah daripado bendo-bendo tak layok. Saat ni keno gi situ cakap belako doh. Dan keno gi tupu pado sifat 20 tu. Tidok gak, dok jadi lah tu. Dok jadi pege Tuhe serupo, dok pege kato Tuhe gitu, gini. Jadi, kalu tak sapa situ, meme dok jadi gitulah. Dan bagi ore awam tak ado masalah. Bagi ore awam saat ni, yo pege, tak ado masalah gapo dio. Yo pege supo. Nah, tapi ore panggil bilo ngaji ni, yo tak leh lah. Bilo ngaji saat ni, dan kito pulok keno ambik bare hok sudoh doh. Wi kepado ore awam. Royak kepado ore awam kato, ni, lah ni, keno pege sini lah ni. Sebab ayat mutasyabihah, keno tepak gapo semuo. Dan ado setengoh wak rapuh kato, oh, Tuhe tak ado tepak, tak ado apo, tak ado. Deh, pah kalu Tuhe duk royak teduk di atah arasy. Deh, keno nafi kato puok Mu'attilah atau panggil puok pege kato Tuhe saat ni tu, Mu'attilah tak turut Quran, Tuhe sebut, Allahu Akbar. Yo buke kali bendo ni. Buke kali. Kalu yo tu pikir wi gi jauh sikit daripado tu, yo nyato jelah. bahawo bendo ni sakni tu tak dok, buke masalah tu dok. Masalah, nah, Tuhe ni bilo nok sipak Tuhe, tak keno sipak nge rendoh, nok sipak tinggi, sipak denge sipak yang manusio buleh pehe, yang keduo pulok yang layok denge dio. Deh, sebab tu bendo tu hok ni tu, dale Isle hok ni tu, mengikuk jumhur ulama ummah, Ahlus Sunnah wal Jamaahnyo, iaitu pege bahawo Tuhe dah tidok mengambil tepak, makno tak dok tahayyuz. Tapi, nah, Tuhe sakni tu, innallaha ma'as sabirin. Tuhe bersamo ore sabar, bersamo ore gapo. Semuo kerano Tuhe tak dok, tak perlu dio. Tak perlu kepado jarok, tak perlu kepado masafah ore panggil. Maknonyo, Tuhe nok duk sekali kito, tok semestinyo. Nah, makno kato Tuhe ni keno turun duk kali kito, dok. Dan tok semestinyo bendo tu, bahke Tuhe dekak nge kito. Nah, supo Tuhe sebuk, Tuhe lebih dekak daripado duo urak lehe lagi. Nah, lebih dekak pado hablul warid lagi. Pehe? Bendo-bendo sakni, ore panggil, maknonyo Tuhe tak perlu kepado tepak, Tuhe tak perlu kepado masafah. Kerano ini Tuhe, Tuhe yang milik masafah, Tuhe yang milik jarok, jauh dekak sakni. Tuhe yang menjadike jauh dekak, Tuhe menjadike tepak, Tuhe menjadike semuo. Lepah tu Tuhe nok wak gapo bendo tu yo? Deh, toko Tuhe misal tu, Tuhe keno turun. Deh, nok turun wak gapo, mugo tok Tuhe ni ialah Tuhe ke? Mako, deh, sebab tu Tuhe tak perlu apo sajo. Bilo Tuhe sebuk, faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tuhe Rabbul Arsyil Azim, Tuhe mempunyai arasy. Nah, bilo Tuhe sebuk bendo tu, maknonyo arasy ni milik Allah Subhanahu wa Taala, dan Tuhe tak berhajak, dan Tuhe tak perlu sikik habuk pun bendo tu. Nok perlu gapo hok dio buak. Nah, sebab tulah, muslimin muslimat, dale masalah ngaji sipak wujud, dan satunyo masalah sipak ore panggil. Nok pege kato, sipak ni, wujud ni, dio buke sipak sebenarnyo, dio keno di atah zat doh. Tapi disifat, disebuk nge lafaz sipak itu, supayo sifatul hai'ah ore panggil. Sifatul hai'ah, sipak hai'ah maksudnyo sipak keadae. Nah, sipak keadae sakni tu, nah, sipak ado istilah dale ilmu akidah panggil sifatul hal. Deh. Hal ni makno nok sipak keadae. Keadae ado atau tak dok. Deh, Tuhe tak dok kaifiyat, tapi ore panggil nok royak kato ado ke tak dok. Nok sipak ore tanyo ke, sebab ore tanyo tu Tuhe ado, mung ado dok ayoh mung, ado ke tak dok. Itu sebenarnyo kalu kiro nok royak tu ayoh tu ado, buke sipak, tapi nok royak keadae. Deh, ado ke tak dok? Jawak tak ado. Ado ke tak dok? Jawak tak dok. Yo gitu. Lepah tu, bilo gi jawak tu, Tuhe ado ke tak dok? Jawak tak ado. Seolah tu sipak, kito sipak ke kato Tuhe tak ado. Sebenarnyo buke sipak. Deh. Ha, secaro hakikatnyo buke sipak, kerano keno di atah zat doh. Kalu sipak ni tu, supo kito nok sipak. Ha, bendo ni besa, bendo ni kecik, bendo ni putih, bendo ni meroh, bendo ni kuning, bendo ni hija. Tu panggil sipak. Ore kok, ore ni jangok, ore ni huduh. Itu panggil sipak. Tapi keno di atah bare panggil sipak dok? Dok. Tapi panggil hal. Dale istilah ngaji ilmu akidah kitab tauhid panggil hal. Deh. Tapi kade-kade ore gi duk hurai, gi duk hurai kok lain pulok. Gi duk hurai kok hal ni masalah hal. Deh. Hal jadi tak dok, la tanhatt an darajati apo ni, al-wujud, dan hal la tarqa ila darajatil wujud, wala tanhatt an darajatil adam. Yo duk kito kok nung. Deh. Mako sebenarnyo bendo tu bulehlah kito ngaji, tapi ore panggil yo buke tujue doh bendo tu. Buke tujue. Sebab tulah, tapi kito meraike apo yang ulamo-ulamo dulu sebuk. Deh, ulamo-ulamo dulu sebuk, walaupun dio hurai gi sapa lebih pado hok yang perlu, tapi itu adalah ilmu, ore panggil. Itu adalah ilmu. Deh, dale masalah kito pulok terhadap kito ni, kito pege Tuhe ado dio doh cukup. Deh, doh cukup. Sebab Tuhe kato, kullun amana billah. Semuo sakni tu berime denge Tuhe. Apo makno? Makno biwujudillah. Berime denge ado Tuhe. Kullun amana billah. Nah, berime denge ado Tuhe, berime percayo kepado perintah Allah dan berime bahawo Tuhe inilah hok yang uruske segalo uruse kito. Kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulih wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ha, tu caro panggil caro dio. Sebab tu dale soal kito ngaji akidah ni, iaitu bilo kito sebuk wujud, iaitu kito nok isbatke bahawo Tuhe ni ado zat. Deh, sebab tu Tuhe kito buleh tengok akhirat esok. Deh, tapi zat Tuhe buke jisim, buke jirim. Kerano bendo ni masuk dale masalah syai'. Ore panggil syai' ni sesuatu. Hok Tuhe sebut เป็นของ, bare panggil. وخلق كل شيء, Tuhe buat, خلق كل شيء, Tuhe buat semuo perkaro. Nah, فقدره تقديرا, mako Tuhe takdir, ukur besar kecik semuo. Dan Tuhe sebut pulo, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Tuhe saat ni tu, ليس كمثله شيء, Tuhe saat ni buke sesuatu. Sebab tu, apo kato yo buke situ tu, Tuhe ni gapo? قل هو الله أحد. Tuhe ni tunggal, so หนึ่งเดียว, so tu yo, tak dok. Deh, tak dok serupo ngan sapo-sapo. Sebab tu buke jirim, buke arad. Nok gi kato so lagu mano? Kalaulah ado serupo di segi zat atau sifat, mako pado kito tak kiro so ke. Sebab itulah masalah so ni tauhid. Dan yo ado bezo ke. Nah, أحدا dengan wahid. Tuhe sebut duo-duo kelimoh. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Nah, sapo nok berharap jupo dengan Tuhe di hari akhirat, mako dah beramal soleh, فلا يشرك بعبادة ربه أحدا. Mako jange syirik dengan Tuhe akan sore pun. Dan ado Tuhe sebut pulo, nah, iaitu, فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. Hok Tuhe sebut ke, iaitu, ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد. Mako Tuhe kamu ialah Tuhe hok yang samo hok tulo. Apo maksud إله واحد? Makno kato Tuhe mano-mano ni pun. Deh, apo ni Tuhe mano-mano? Astagfirullahalazim. Jadi, manusio mano-mano pun, semuo makhluk ni semuo, Tuhe yang mano? Tuhe yang Allah tu. Hok tulo tu. Tak dok Tuhe lain. Tu makno وإلهكم إله واحد. Deh, lepah tu, hok so lagi puloknyo, Ahad. Hok Tuhe sebut, قل هو الله أحد. Deh, sebab tu tak leh syirik dengan Allah Subhanahu wa Taala. Hok Tuhe sebut, nah, لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. Jange syirik dengan Allah akan sesuatu. Tak leh syirik dengan Allah sesuatu. Deh. Dan hok Tuhe sebut, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Nah, iaitu Tuhe sebut bahawo tak leh syirik dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kerano Tuhe tu so. Nah, Tuhe tu tunggal. หนึ่งเดียว. Tak dok supo dengan hok tu, hok ni tak dok, tak dok. Tak dok supo dengan sapo. Tak dok makhluk tak supo dengan Tuhe. Sebab itulah bilo kito gi sapa situ gak, cuci akidoh kito. Pege tu, Tuhe ni ado zat. Sebab Tuhe sebut ke, akhirat esok. Nah, كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناضرة. Pado hari akhirat, muko kito cerio, kito ore berime. إلى ربها ناظرة. Dan kepado Tuhe saat ni nazirah, kito tengok. Nah, kito tengok pado Allah. Buleh tengok Tuhe. Kerano Tuhe ado zat. Tapi zat Tuhe buke berjirim, buke berjisim. Buke. Deh, kalu berjirim berjisim, makno kato Tuhe saat ni tu, dah, dio supo dengan makhluk. Dan itu ternafi. Tak supo dengan apo Tuhe sebut sendiri. Tuhe sebut, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Katakanlah, wahai Muhammad, Allah itu Ahad, tunggal. Ya. الله الصمد. Dan Tuhe saat ni As-Samad, hok yang ditupu semuo oleh makhluk, berhajat semuo makhluk kepadanya, لم يلد, Tuhe tak beranak, ولم يولد, tidak diperanakkan, ولم يكن له كفوا أحد. Dan tidak ada kufu bagi Allah Subhanahu wa Taala. Ha, tu sebab tu benda-benda ni, nah, bila kito ngaji benda-benda ni, ya, sene ore panggil. Kito ngaji sifat 20. Deh. Ha, kito ngaji sifat 20 ni. Jadi, nah, bila kito ngaji sifat 20 ni, nah, mako pado ketiko tu nyo, kito yakin dengan apo yang, apo disebut, deh. Ha, kito pege i'tiqad بوجود الله, dengan ado Tuhe. Betul dah kito buleh seroh. Supo apo yang dikehendaki oleh Allah. Jadi situ. Nah, kito yakin, pah tu pulok kito buleh seroh. Pah tu pulok kito sapa ke kemuncok lagi. Maknonyo cuci sungguh akidoh kito. Tu, itu kok kito dah duk serupo ngan tu, serupo ngan ni, tok kak sudoh-sudoh lagi. Akhir kali jawab, belik ke jeri. Deh, belik habih. Ha, tok supo, tu supo ni, mace-mace. Ha, ni bendo-bendo yang telah berlaku doh ore panggil. Sebab itulah muslimin muslimat. Yang keduonyo, iaitu kito keno, ore panggil, nah, kito keno pege kato wujud Allah sakni wujud tam. Wujud tam ni maknonyo wujud zati. Wujud zati maknonyo wujud hok yang tidok didului oleh takdok. Sedio kalo, baru sempurno kito pege. Deh. Ha, wujud zati. Yang tigonyo iaitu ore panggil, kito keno ngaji bahawo dalil-dalil ado Tuhe semuo pulok. Dan bendo itulah yang sayo kato, apo ni, sayo duk pikirnyo, iaitu kito nanti kecek semulo pulok. Mano dalil di atas kewujudan Allah. Dalil kato ado Tuhe sakni. Deh, bendo-bendo ni sebenarnyo kalu kito ngaji molek, yo takdok payoh gapo kali. Pah tu pulok, bendo ni bendo logik. Deh. Dan bendo-bendo logik sakni tu, Tuhe suruh mikir ke. Wa ma yadzdzakkaru illa ulul albab. Tidok reti demikian itu melainke ore hok ado otok pikir ke. Dan Tuhe sebut, "Inna fi dzalika laayatan liqaumin ya'qilun." Dan itu ayat bagi ore berakal. Makno suruh mikir ore panggil. Deh, dan dio sebut, dah, "Inna fi dzalika laayatan liqaumin yasma'un." Dah, sebab tu jugo semuo sakni tu nok suruh kito nok mikirlah. Ha, itu di antaronyo apo yang sayo berkongsi dengan muslimin muslimat di pete yang mulio ni. Dan pete ni insya-Allah, jange kito terlupo male ni kito nok wak reka untuk nok tulung mahad sekolah tahfiz dah di Baih. Dah. Puok kito insya-Allah pakat-pakat jupo pulok lah male ni. Nah, semogo Allah Subhanahu Wa Taala buko hidayah dan taufik kepado kito. Dah. Oh, suaro tok kuat lah. Sayo tok tahu ko buleh jadi lapung, buleh jadi depe ha gapo itu tok tahu jugo. Dah. Suaro tok kuat. Kito nok tengok pulok. Dah. Suaro. Pete yang mulio ni, dan pete ni insya-Allah. Kalu kiro ni suaro derah dah ni. Dah. Suaro derah dah lu kiro. Ado apo dah. Dah. Ha, itulah sajo pete ni dah. Insya-Allah nanti kito jupo lagi lah male ni dah. Ha, insya-Allah ini tazkirah qasirah. Dah, sapo masuk mohon share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.